tei Ganamukti Porishod ni uccho netritto brindo, rajyoni bibhinno gono andolonni netritto, uccho netritto brindono lal salam, ani khulumung yapharwi 23ta Bidhan Sabha, 23ta mohkumani phaimanjak phainai Ganamukti Porishod, TYF ni joto comrade rokno lal tei abhinandan yapharo. Comrade, chwng tini obo hai ekta poristiti o, rajyoni talmatal ekta tungphlajak poristiti o, 23ta mohkumani bibhinno pranto theke hakchal sampani comrade rok phaiwi o jaga o tini Raj Bhavan obhijano phaiwi milimani ekta uddesho. O 11ta dabi puron khainani dakti dakti nangnai. Rajyoni BJP IPFT jot sorkar, kendroni Modi BJP sorkar mitha protishruti rwi 4 bosor 11 mas swkang rajyo o khomota asin wngmani pore mungsa samung khlaiya karwi bar bar borok tatal kok sawi borokno phemlogwi tabukbo thwngwi tongo comrade. Borok phemlogwi tongo. Chwng joto dabi purno khaikha hinwi ADC no bonchito khlai tongo. ADC ni rang riya. Aboni bagwi chwng dabi khlaio, 125tomo songbidhan songshodhon khlaiwi ADC ni thani o kwbang rang tei kwbang khomota rinani wngthung. Comrade, o dabini bisingo sikla jubok juboti, rajyoni sikla jubok juboti, MA pass, BA pass, jara BSc, BCom pass, engineering, jara college pori tongnai, borok tabuk asa o tongo. Chakri twlangya, niyok kwrwi, bondo, joto twlangna bagwi borok porikha narwkha, abo porjonto borok tabuk niyok khlaiya comrade. Omo hai poristiti o somogro rajyo gwnangwi, somogro jubok juboti, jara chakri prarthi, bekar jubok juboti, borok tabuk hotash. Baksa ba drugs, baksa ba tablet, baksa ba phelnai manwi, omo hai jaga o kwlwgwi tabuk nesagrosto wngwi bipodgami wng tongna nangkha comrade. Chwng TMP TYF dak rio, agami nirbachono, agami nirbachono IPFT no sorkar theke poton khlaiwi chwng ostom bamfront sorkar gothon khlainai comrade. Muitu narwkdi comrade, chini bwkhano phemlokna bagwi kami kami gwnangwi, amchai amchai gwnangwi, bwkhakte bwkhakte gwnangwi, emotional blackmail, fear psychosis, boi bidini poribesh, nini bwkhano kirini tongo, nwng kwmai thangnai, omo hai kokno pin pinwi Tiprasa amchaini bororokno tabuk phemlokmani bosong nukjagwi tongo tabuk tei bosong. Tabuk jubokrok proshno khai tongo. O kok bai simi chwng banjiya. Chwng banji tongnani bagwi chakri nango. Chwng banji tongnani bagwi kormosongsthan nango. Chini kormosongsthanni bagwi bebosta khlai di. Chini chakrini bebosta khlai di. Tinibo kwbangma jagao, kwbangma mohkumao bibhinno oncholni phainai comrade rokno baksa baksa gari kok lam sawi boni khano chwng ma naharnai. Borok bai joliwi ya, borok bai nasrewi ya, borokno yar tani mari kitingni halok bowi chwng logi ma tongnai comrade tai tabuk tong. Tini oro bishal ekta rally, obo ekta oitihasik rally wngwi tongo. Bidhan Sabha nirbachon ni pore emon hare TMP tei TYF ni ongshogrohon chwng mokolo nuknani klaiya kho comrade. Obo bishal bhabe norok borok jotoni no sahosikononi ekta porichoy. Aboni bagwino ang haino hai norok borok bebak phainai sara rajyoni 23ta mohkumani TMP tei TYF ni comrade no lal salam tei khulumung yapharwi ani kok oro mwthaikha. Inqilab Zindabad, TYF, TMP long live. এখন বক্তব্য রাখবেন গণমুক্তি পরিষদের সহসভাপতি কমরেড নরেশ জমাতিয়া। Tabuk kok narwknai Ganamukti Porishod ni Vice President Comrade Naresh Jamatia. Borom gwnang o sobhani sobhapoti totha chini Ganamukti Porishod ni Kendriyo Committee ni sobhapoti, chini o rajyoni gono andolon ni neta, CPIM party ni Politburo ni sodosyo Comrade Manik Sarkar, chini Ganamukti Parishad ni General Secretary, TYF ni General Secretary, ebong tei kubun joto chini netarok, tei tinini oitihasik je Raj Bhavan obhijano jara ongshogrohon khainai, ani chobani takhurok bukhurok, jotono ang songjamni obhinondon janago, omo hai satungno satung hoyawi tini o jagao samil wngphai bai. Takhurok bukhurok, tini aswk kwbang borok oro o obhijano ongshogrohon khaimani bisingtwi abo kaham khe chwng sai mankha tini. Jot rajotto Tripura rajyo o tabuk no puila ya. Er age chwng 1988 thika 1993 sal 5 bochor romwi tekhaisa jot sorkar kha. Aphro paharo rifle, somotolo Ramda bahini, sontrasni rajotto. A jot sorkarno chwng mukabela khaikha, rifle no Ramda bahini no mukabela khaiwi 1993 salo chwng gonotontro no punoruddhar khai mankha. Amo hai kheno tinini somabesh proman khai rokha, tak bwskango 2023 o chwng teiwaisa gonotontro no punoruddhar khai manai. O bike bahini samung naiya, abono chwng mukabela khai mano Ganamukti Porishod, TYF, tei Tripura rajyoni jati upojatini joto songrami borok. Takhurok bukhurok, tini chwng 11 dopha dabi twiwi oro phailaio. Boi teisa kwbangma rwnai. Bharat Songbidan o maximum autonomy hamani sak baithang sason khaini khomota chwngno ma rwnai. Chwng sankha Kokborokno ostom topsilo ma khomnai. CAA ain batil ma khainai. CAA abo bagwi o ainno chwng batil khaidi hono. Tini tribal elaka o bishesh khlai je obhab choli tongmani, ruji rojgarni, livelihood ni, chakri kwrwikha, ar borokni gonotantrik odhikar tini je kwrwi wng tongmani, abono kiphilwi ma rwnai takhurok bukhurok. Tini sara desho chorom Hinduttobadi BJP RSS sorkaro achok tongkha Modi ni netritwe. O RSS BJP ni niti adorsho o deshoni chikon chikon jonogosti rokni, adibasi rokni, people rokni odhikar ni kok, hamkrai ni kok kwrwi. Borokni niti wngkha ek desh, ek jati, ek niti, Hindi, Hindu, Hindustan, aro Kokborok ni jaga kwrwi. Aboni bagwi tini President MP tongphuru bar bar ostom topsilo Kokborokno khopdi hinwi dabi khaimani borok khunjuo chakangya. Aboni bagwino chwng tamono ei Narendra Modi tini 8 bochor romwi Pradhan Mantri. Boni age boni rajyo Gujarat o bo 13 bochor romwi Mukhyamantri tongmani. Boni rajyo o 1 koti tribal indigenous people tongo. Kintu tabuk joratwi Modini rajyoni 1 koti tribal rokni bagwi kono swsasito jela porishod kwrwi, borokni autonomy kwrwi, abo wngkha ghotona. Sutrang chwng jokhon autonomy sanai, 40 bochor ageno Tripura rajyo o Bamfront sorkar oroni indigenous people rokno autonomous Sixth Schedule rokha. Kintu Modini rajyo o 1 koti tribal tongo hini oro, oro do 13 lokho, 14 lokho tribal ni bagwi 40 bochor age chwng je jinis manmani, o Modini rajyo o tabuk porjonto manya, kebo dabi se ma khaiya, amtwi obostha. Borok Kokborokno dam rwya, kubun bhasarokno dam rwya, Hindi. Haini bagwi Kokborokni bagwi sasi Devanagari okhor. Devanagari okhor chwng siniya. Chini o rajyoni tribal rok Devanagari okhorno Kokborokni bagwi nakha hwnkhe tribal rok tei waisa nirakhor se mangsinai. Sorosori kok kok ma pori lai jinai. Abo de kono juktini kok. Kintu tini abo wngkha BJP sorokni kok. Abo hai BJP sorok chwngno indigenous people, jeta chwng hai borokno United Nation gosekha indigenous people hinwi. Agi ni chini tongnai Adibasi borok hinwi gosei nakha United Nation. A jagao o BJP RSS Bharat borshoni 8-9 koti tribal no borok indigenous people hinwi goseya, Adibasi hoya. Boroni mote hwnkhe indigenous people hwnkhe o borno Hindu, uccho borno Hindu rok si indigenous people Bharat ni. Chwng khai, chwng tribal khe indigenous ya, Adibasi ya, chwng khe bonobasi, bolong tongnai borok. Abo wngkha borokni kok. Chini odhikar no borok haini bagwi rwya, amte hai. Pradhan Mantri se khulumkha hini kok borok kaisa saterwi. O Amit Shah borok tribal nogo thangwi phatisa kudok bai mai chaterwi. Hajar hajar mitha bak boktita rwui borok chwngno thoki rwkha goto Bidhan Sabha nirbachono. Borok khomota phaikha hwnkhe tabuk chwng ja samani abono joto nukjagwi tongkha. Kaisa phano borokni kok borok bastobayito khailiya. Biyang thangkha Tripura le. Aswk bar bar Delhi o riwi borok meeting khaimani IPFT ni neta rokno. Tabuk IPFT ni neta rok porjonto kwnwi tonglaima se walai lagwi masa khe montri kwrwngwi kaka kok kok sing tong sigo. Tamo tongmung obo? Omo hai khe langta chengta khainamani tabuk Tipraland ni khobor kwrwi kha. Tabuk sa Greater Tipraland bono bo hano. Tipraland chwng ya abo boroni Greater Tipraland. Adai rok. Abo kuno kok ya. Takhurok bukhurok, nugwi tongbaikha jottono, o sorkarno o rajyoni borok hamjakya. Sudu chwng kaisa hamjakya wngya. Jara o sorkarno toboni bang jottoni sai besi, kuno thuliya chubo chaliya khe khatenai. Subal Bhumik, Sudip Barman, botwi hai bororok porjonto si sorkar hamliya, o dolo tongwi si manliya, o dolo tongra jangya hi lamok ba paikha wansuk nai bini, bwswk jora twi sorkar hamya wngkha. Tei kwbangma MLA si o sorkar tongliya hi khai tonglaikha. Tei tamo montri chini je chini TMP ni je borom gwnang president kaisa kok samani abo sai. Bapre! Agini je Mukhyamantri Biplab Kumar 2047 son porjonto tongsinai bo. Chwng Ganamukti Porishod no chwng Bamfront no hwnkhe o somudro si Bongopsagoro si khilai rwini hwnmani tabuk bo si kwrwi kha o haura twisa o si kwlwgwi tongkha bwle hwnwi samani chini sabhapati abo joto nukbai kha. Tamo le tamo kha phoya khe potrika khulai khe montri ni pheja ui live, live, live. Live. Abo twmani lokhon abo tei mwnsaya. O sorkar ma thangsinai, bidai ma naisinai, o sorkar kwma sinai. Tini ni jomai tewaisa kwman khaikha, kebo o sorkar no rokha khaimaya, o sorkar ma thangsinai. Kaje takhurok bukhurok, ang ani kokno tei logroliya, jotono swmai tang thangbai di, jerokom bhabe chwng agibo o omo hai je jongolni rajottono chwng uchched khaimani, hakhe gonotontrono punoruddhar khaimani, abo hai kheno tewaisa chwng chini o rajyono gonotontrono punoruddhar khaiwi chwng tewaisa kwrwi borokni sorkar khaimanai. Sudu tribal ek wnglaiman bai, Tiprasa, Tiprasa thansa wnglaimano bai, o jonobirodhi jongolni rajottoni obosan khaiman glak. Sudu wansa sini, chwng Bangali, Bangali, Bangali oikko homa bai, o fesibad, fesibad ni onusoronkari sorkarno mokol man glak, abono norma glak. O sorkarno norani hinkhai, omo hai andolon ma khainai, jati, upojati, Hindu, Musolman, joto miloi kwrak andolon ni bisingtwi se o sorkar no norani bebosta ma khainai. Omo sorkar ma thangsinai hai phano sak sak khulumwi goodbye rwi thangya. Abono ma se ma rikhlainai, abono ma se ma nornai. Tini hai andolon para para o joto jaga chwng khai tisama kaham khai o sorkar je khe phano ma thangsinai, ma kwmasinai. Abo khaibai di jotono kobogwi tangsa onurodh khaiwi ani kokno orono pairwjakha. Inqilab Zindabad, Ganamukti Porishod DYF Zindabad. এখন আলোচনা করবেন গণমুক্তি পরিষদের বরিষ্ঠ নেতৃত্ব কমরেড অরূপ দেববর্মা মহোদয়। তুমি এদিকে একটা না, তোমার এটা। আমি তো ইয়ে দিয়া লাগেছি, ইয়ারফোন দিয়া। তোমার একটু এদিকে একটু চাপো না। আয়ে, কেটা কইছে আয়ে না? কংগ্রেস সভাপতি মণ্ডলী, সংগঠনের সভাপতি কমরেড জিতেন চৌধুরী, সংগঠনের সাধারণ সম্পাদক জিএমপির কমরেড রাধাচরণ দেববর্মা, যুব সংগঠনের নেতৃত্ব রয়েছেন প্রমোদ দেববর্মা সহ অন্যান্য নেতৃবৃন্দ। এছাড়া আজকের এই রাজু অভিযানে এখানে আমাদের সঙ্গে সমবেত হয়েছেন, মিলিত হয়েছেন আমাদের ত্রিপুরার বিধানসভার বিরোধী দলের নেতা এবং বাম মণ্ডলের গণ আন্দোলনের প্রকৃত নেতা কমরেড মানিক সরকার সহ অন্যান্য নেতৃবৃন্দ উপস্থিত আছেন। আজকে আমাদের এই রাজ্য ভ্রমণ অভিযান ইতিমধ্যে আমার আগের বক্তাদের কাছ থেকে আপনারা শুনেছেন। কিন্তু তখন খানাটা আনছিলাম যারা সেখানে আমি প্রথমেই আপনাদের সকলকে অভিনন্দন জানাচ্ছি। দীর্ঘ পথ পায়ে হেঁটে আপনারা কড়া রৌদ্রের তাপমাত্রা নিয়ে এখানে সমবেত হয়েছেন, তার জন্য সংগঠনের তরফ থেকে অভিনন্দন, শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। 11 দফা দাবি আমাদের, এই দাবিটা নিয়ে আমাদের রাজভবন অভিযান। সেও আপনারা শুনেছেন 11 দফা দাবি, কি কি দাবি। আপনাদের সামনে সংগঠনের সাধারণ সম্পাদক বা আমাদের বিভিন্ন নেতৃবৃন্দের কাছে আপনারা শুনেছেন। এই দাবি একেবারে পুরোটাই সব নতুন দাবি নিয়ে আমরা এই অভিযান করছি তা ঘটনা না। এই দাবিগুলি নিয়ে অতীতেও বহু আন্দোলন আমাদের সংগঠিত করতে হয়েছে।